sih nggak mau mati dulu? Ini maaf. Mati dengar itu. Ini maaf. Ini maaf nih. Ini maaf semua nih. Iya. Ya, ini maaf semua ngomong. Jadi kayak- Ini kayak sebagaimana saya memberitahu kepada Weti dan Menori, ini ya udah pernah terjadi nih di dekat rumah Mali. Yang tadi nih, yang tadi nih, yang tadi. Tuh, Mali malu dia. Orang tawa nih, kita tawa. Lu mah nyiplak mulu lu. Ini dia nih. Pak RT, Pak Angsip, udah lama Pak? Aduh. Tadi. Kepala gua udah denger ngomong sama ini orang. Ini sih di dapur lagi ada urusan tuh. Ini saya mau nanya. Ini saya punya encing Pak. Maksudnya tuaan dari ibu. Emaknya dia, jadi emaknya dia, saudaranya emaknya saya, emak saya. Saudaranya emaknya dia, jadi saudaranya emaknya Ibu Nori. Iya, Jadi kalau sama ini apa pernah apa jadinya? ponakan. Ya, jadi ke sini emak. Oh. Manggilnya emak. Ini apanya Menori nih? Saudaranya emak saya, Saudaranya jadinya ini emaknya dia. dia. Jadi dia mencing kemari, mencing ya jadinya. Encing. Jadi encing berarti kemari Oh, dia. jadi berarti Tuan Menori dong kalau ini adiknya mah. Ya, Ya, Bu. Adek. sudah anaknya emaknya, saudara emak saya. Encang. Cing. Jadi dia dipanggil kemari encing jadinya nih kemari dia nih encing. Ini nih. Oh, di sini jangan suka keluar-keluar, angin. Udah tua ya. Apaan? Iya. Iya. Kata apaan dia? Orang kata gue mau jadi ansar bukan mati perang, gue mati stres aja deh omongan dia berdua. Iya. Berobat ya kali ini, berobat obat apanya makan. Ya obatin itu juga bisa jalan. Eh, syukur. Alhamdulillah, Pak. Gue juga bingung jadi ketemu di sini jadinya ya. Nah begini, Bu Nori, ya, Weti, maaf, supaya tahu. Ya, Kak. Saya sih dikata kejam ini berdasarkan peraturan. Hah? Setiap tetamu yang mau nginep itu saudara atau tetangga kemari lebih dari 24 jam, laporan. Ah, dia kan cuma 2 minggu di Ah, sini. ini maaf. Saya bukan kejam sebagaimana aparat desa, sebagaimana RT itu ya enggak. Iya, Pak. Jangan didengerin, tepin aja. Jangan didengerin, cuma mau mana kayak tepin aja. Saya mau ngasih tahu kepada Menori dan Weti, jadi tamu 1 kali 24 jam harus lapor. Udah ngomong tadi mulanya kita begitu. Dia 2 minggu. Udah, Ya udah enggak, Li? ngomong. Kita namanya petugas. Iya kan pertama saya ngomong sama ini sama dia. 2 minggu cuma di sini pakai Iya. laporan segala lah. Nggak lama. Nggak lama. Iya soal 2 minggunya sama setahun nggak jadi masalah. Saya tidak melarang itu karena keluarganya. Tapi saya ngeri terjadi apa-apa. Satu contoh Jadi misalnya. apaan? Ya, seperti tetangga saya. Dia datang dari mana-mana. Kemarin nggak laporan. Besok ada yang nyariin. Kalau dia masih hidup. Kalau mati, petugas yang disalahin. Bukan gitu, Mere? Saya sih nggak mau mati dulu. Ini maaf. Mati dengar itu. Ini maaf. Ini maaf nih. Ini maaf semua nih. Iya. Ya, ini maaf semua ngomong. Jadi kayak- Ini kayak sebagaimana saya memberitahu kepada Weti dan Menori, ini ya udah pernah terjadi nih di dekat rumah Mali. Yang tadi nih, yang tadi nih, yang tadi. Tuh, Mali malu dia. Orang tawa nih, kita tawa. Lu mah nyiplak mulu lu. Ya, tahu kan? Kenapa? Paham? Kasih tahu, Li. Tadi. Ya, buat ya. Nyemprot aja lo. Ya, gitu ya. Ngomong cuma dari 4 minggu. Kenapa? Ah, baru dia. Mali tahu ngaku malu dia. Emang apa, Pak? Dia mau ngomong ada Asad sama Pati. Malu dia. Jadi Begitu. datang ke sini ada maksud? Ya iya dia Oh. enggak. Kan banyak orang nyampeinnya dia rasa malu gitu. Iya, Pak RT. Ngomong-ngomong saya mau pergi, mau ngontrol. Apaan? Iya. Kata apaan? Iya. Nanti kali ini saya lihat-lihat mari. Heeh. Ya. Saya lihat-lihat mari nanti. Gimana? Siapa? Di mana? Mengapa? Tinggalnya di mana? Bohong. Bohong. Cuma Apaan? Malih biasa yang begitu. Ya. Oh, Ya, saya tinggal. enggak. Hah? Siapa? Tenang. Ya. Makasih, Pak RT. Bener dah, Mat. Pokoknya gue masalah gaji gue nggak pikirin. Yang penting kalau lu kaya emang gue boleh gue doain, Mat. Gue boleh doain biar lu kaya, jangan kaya Gunungan gua kaya juga pedit. Pedit. Bah. Ntar kalau Mamat kaya, Mamat kawin. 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 Tiga jajarin. Masa lu tiga, Mat? Tiga. Waduh, ini lu tiga. Siapa yang ngatain gue pelit? Bang bentar. Siapa yang ngatain gue pelit? Ih, enggak kan? Hah? Enggak kan? Lu. Enggak, orang lagi ngobrol-ngobrol Ngobrol. biasa. Mamat bakalan kaya, Gan. Apa? Mamat bakalan kaya. Kaya Dia dari mana lu? dia mau lo pas begitu dia kaya, dia mau loyar ke orang-orang. Bapak mau dikatain pedit. Pedit. Sama Mamat, sebab Mamat udah kaya. Kayak Mamat dong kalau kaya, Gan. Loyar. Kapan kaya emat? Saya aja. Nanti. Nanti. Saya aja kerja mau juragan dibayar. Kaya Gocap. belum sombong amat lu kaya bikin nanti. Ya kalau Mamat kaya nih. Iya. Ini rumah nih, bongkar nih. Bus, Ini dibongkar. bongkar. Bakal lapangan ini bulu tangkis. Wah! Itu. Emang. Termasuk olahraga, Mat. Boleh, Mat. Emang udah bagus nih dibongkar. Nanti dia rubuh. Lah, lu ngapa? Maksud lu bilang gitu ngapa? Bongkar. Maksudnya ini urusan Gue ini. Nanti Pak Amir kontrak sama Mamat. Kayaknya kapan lu? Hah? Kayaknya kapan? Bentar lagi kalau dia game, dead, des. Tuh. Main judi. Bukan. Dia dapat warisan kan? Warisan. Warisan dari neneknya. Itu nggak pengacara bilang kalau dia mati tuh warisan tuh kan tumpahin sama Mamat semua. Bes. Tumpahin dulu. Kaya ada tuh. Megang duit 5 M. Apa? 5 M. 5 M, 5 M. 5 M. Juragan nggak Lima pernah lembar. 5 miliar. 5 miliar. Tuh yang nolnya belerot. Belerot kayak soang, 12. kayak soang. Kayak ini serdadu. Serdadu kayak bebek. Wes, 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 wes. Mat ya. Kan, Kenapa? kenapa kan? Kenapa? Kenapa? Anget lu. Normal. Oh, no. Sehat walafiat. Ini yang game siapa yang game? Mamat Gim. Saya Bukan, tidak. bukan Mamat. Nenek Lela. Oh, nenek lelanya punya harta. Buyut. Buyut Ah, lo. itu. Yang hartanya banyak banget kemana lo? Oh. Tuh, Gan mengkanya Mati. gitu, Gan. Mati. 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 Udah. Belum. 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 Emang belum matinya? Belum. Belum, Gan. Belum mati, Gan. Tapi kayaknya kapan? Hah? Kayaknya. Ntar kalau dia liwat, udah mati. Tunggu seminggu lagi. Turun duit. Kalau dia kagak mati-mati? Hah? Kalau dia nggak mati-mati? Amat kasih ini baygon. Biar dia mati. Kalau udah dia minum, nggak mati juga. Lah, emang orang Bukan emang orang kalau dikasih baygon nih lo kan nggak mati kan? Kalau nggak mati, sebab yang punya umur Tuhan. Nah, Bukan lo, bukan baygon. Nanti gimana, Mat? Kalau dia nggak mati gimana lo? Tetap ngontrak sama gue lo, sombong lo. Ah, kok dong. Tetap pengacara bilang mati. Bakal seminggu lagi. Oh, pengacara lebih Oh. tahu. Itu Mat, nenek lu sekarang masih doyan makan? Tapi iya Pak Amir ngomong-ngomong begitu lihat nih Iya. udah hari kelima makannya makin ganas, Hah? makin banyak, Bikinan doyan. makinan doyan. Nenek lo. Oh. Namanya itu tanda-tanda, Mat. Tanda apa lo? Orang kalau doyan makan berarti bukan tanda-tanda mau mati ya? Bukan. Oh, terus bagaimana, Mat? Terus, Mat. Makan dua piring. Mending dua piring nasi di bakul habis disabet, nasi mamat dia ambil disabet, nasi nenek habis disabet, nasi emak habis disabet. Habis itu, habis makan nih, Dulu segede apa nenek lo? rakus makannya, Doyan. doyan banget. Perutnya sekarang ada nggak, Mat, kayak gini kira-kira? Nih. Orang mau doyan makan di mana naronya bisa kalau bukan di perut? Habis makan nih, Iya. wah keren makannya, buat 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 buat. Iya. Cuci mulut, Pakai air apa? pengen minta cuci mulutnya pakai jeruk Cina itu. Jeruk. Jeruk apa? Jeruk Cina, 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 Cina. Oh, yang mahal. Kagak mau yang lokal punya. Kobokannya pakai jeruk Kobokannya Cina. tuh. Wah, lu tuh dapat duitnya dari mana, Mat? Ya, Lu dari mana duitnya boleh beli buat beli? itu ngutang-ngutang dulu. Oh, Ya. ngutang. Begitu habis makan nih, cuci mulut nih, pakai jeruk Cina. Ngupi, ngupi tuh, susu, seketel, Hah? seketel deh, nggak tanggung-tanggung. Lu ngomong bener apa? Ya iyalah. Lah, nyusu seketel. Orang sekian mati gua tau makanan bikin ganas kok. Ngerokok 3 pak. Hah? Ngerokok. Sehari tuh. Ini semuanya dibeliin sama lo, sama mak lo ngutang. Ngutang dulu. Kalau dia nggak mati, Hah? Kalau dia nggak mati, ngutangnya siapa yang bayar? Ya, nanti juga mati, Pak Amir. Semua orang bakal mati, termasuk lo juga bakal mati. Kalau dia duluan mati, kalau lo duluan mati coba. Apa nih itu makannya udah banyak, Pak Mir. Dan udah banyak dia makannya. Kalau dia duluan mati, Oh iya, mat kalau lu duluan mati nanti. Kagak dong, nggak mati, Mamat. Lu nggak mati? Nggak mati. lo nggak mati. Kagak. Coba Dia lo duluan. 3 hari mati lo. Kagak, Pak Amir. Kalau Mamat emang kalau mati rada jarang kan. Ini model dia, soalnya dia kan disayang kan. Orang jarang yang bunder kayak dia. Itu terus emak lu sekarang ngutang-ngutang mulu dong. Ngutang, ngutang. Nenek lu makin gemuk. Utang lu tuh. Lela. Iya. Nelaknya makin gemuk. Tapi begitu malam itu ya, Iya. dengerin nih, dia batuk kan tuh, batuk. Iya. Oh, batuk. Batuk nih. Mamat nih bertiga nih, nenek, emak, Mamat. Dengerin nih. Dengerin. Batuk, ya. Begitu batuk. Wah, berdoa semua tuh, bertiga tuh. Kagak ngapain? Keluar darah. Doa supaya Berdoa. oh, supaya batuknya panjang terus mati gitu ya. Ya, nasib. Ah, Enggak gitu. Pas Mamat nongol masih napas. Masih napas. Oh, jadi berarti doa lu kagak dikabul, Mas. Enggak, kalau dia nggak mati-mati, Mamat mau kasih begon. Nanti. Supaya mati. Oh. Mat, Mat. Apaan? Ini lo urusan kaya ketangkep iye sih. Nah, orang kaya ditangkap sih, orang kaya mah kan nggak yang ditangkap. Ya kalau dikasih baygon mati, dia ngebunuh neneknya berarti. Oh. Jangan begitu. Rezeki cari. Jangan ngarepin dari harta nenek lo. Harta enak, harta. Yang paling penting harta bukannya duit. Harta ilmu, tahu nggak? Kalau duit gampang dihabis, dikuras dikit-dikit kayak gunung, bisa rata kayak jalanan. Bener Tapi juga. kalau ilmu kagak, nih pale lo nggak urus-urusin. Harta lo.